Teungeut meunan teuk, ka geubeuet masjid teuk. Baru taéh, baru taleueng tika, jak tum tum. Oh. Ina ka saboh. Ya, ina ka saboh desya tu. Ya, pun saboh desya. Nang lu tabuka pintoe ceuramah siat, teubiet nyan. Pak se. Nang dua boh. Ngaji. Meunyoe balagu taeusi geututoe adat muda. Meunyoe badakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Puji beserta syukur marilah saban-saban geutanyoe panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh geubri keupada geutanyoe seuhat badan, waras pikeran, seuhingga tanyoe dapat tawoe singoh, insya Allah. Dan tidak lupa pula kita sanjung sajikan ke pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah geumé geutanyoe yaitu dari alam jahiliyah ke alam Islamiyah, dari alam kebodohan ke alam yang penuh ilmu pengetahuan, seperti kita rasakan bak malam nyoe. Hana lôn panyang lé mukadimah, langsung lôn tamong dalam acara, acara perpisahan. Ya. Sebelum ada yang namanya perpisahan, pasti na yang namanya pertemuan. Ya. Dan apabila geutanyoe ka lheueh tameurumpok, ya, nyang awai that-that, ya, jadi jinoe itu tanyoe taberpisah untuk sementara, bukanlah pisah untuk selamanya. Ya, dan taberpisah nyoe itu sementara, terkecuali, ya, ka geuhôi lé Allah Subhanahu wa Taala, nyan baru tapisah selamanya. Tetep. Ya, dan perpisahan nyoe ialah bukanlah perpisahan yang itu-itulah. Hana nyang na dikheun dang padub jeuem tok, singoh ka tameurumpok lom. Cuma nyang berpisah inoe ialah éh saboh bantai malam nyoe ngon-ngon teuh, dan pajoh bu saboh pingan dan sebagainya. Ya. Dan insya Allah akan talakukan yang namanya pajoh bu saboh pingan saboh, saboh pingan dua, dan éh saboh bantai dua itu bak lheueh uroe raya. Ya, dan apabila ada yang namanya perpisahan, pasti ada juga yang namanya kesalahan. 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 Pulom lagée contoh geutanyoe taduek lam saboh pesantren, han mungken lé geutanyoe hana tabuet keusalahan. Karena pakon? Karena pakon? Karena pakon? Karena geutanyoe taduek lam saboh keulompok, pasti dalam keulompok nyan hana ureuëng nyang sempurna. Kadang lam saboh keulompok na ureuëng itam, tu'ét, panyang, pijuet, dan sebagainya. Pasti hana nyang mungken hana takheun ureuëng nyan. Paih taduek lam bilék, taduek rapat ramé sidroe mungken mupat. Taduek rapat ramé, paih lewat jih, paléh itam hijen lom. Nyan bak nyan ka dua boh desya. Nyang keuphon takheun itam, nyang keudua hijen. Jadi takheun paléh ureuëng pun jén na. Nyan saboh. Ya. Oh, aduh. Hijen. Itu, ya. Nah, dan Ya, dan nyang keusalahan nyang phon. Dan keusalahan nyang keudua, lom taduek dalam keulompok, pasti na tapeugah keusalahan lagée taceumeucue. Ha, ya, dalam pesantren harus na, hana péng. Ka harus. Na, ya, na. Meunyoe na, hana keren. Hana soe tapoh jih. Ya. Dan nyang laén. Ya, nyan hék that-that Teungku nyan talakée meuáh bak ureuëng nyang takheun nyan ataupun nyang tacue nyan dan sebagainya. Ya, berbeda itu dengan kesalahan geutanyoe dengan Allah. Nyan jeuet tataubat. Ya, karena Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Karena bak manusia nyoe jareueng Teungku nyang na sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim Teungku. Kadang na salah saboh nyang ka jeuet. Ya. Nyan apabila lé geutanyoe tapeugah keusalahan deungon manusia, nyan payah talakée meuáh dan tapeugah peue nyang tapeugah nyan. Ya. Kadang roh tageuti aneuëk nyan payah tapeugah. Tacukéh-cukéh aneuëk payah tapeugah. Ya, hana bada lakée tok, ha. Ya, dan lom Ya, bagian pajoh bu saboh pingan dua. Nyan serta pajoh bu di deuk ateueh, bai jak ngon kai caluek latée. Dapat saya, ibloe keudroe. Ibloe keudroe, péng na keu mutang. Nyan jeuet, hana pakon. Tadi tu. Ya, karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man arada an yuhibbahullahu wa rasuluhu falyakul ma'a dhaifih." Dhaifih. Ya, arti jih, ya, barang siapa ingin dicintai Allah dan Rasul-Nya, maka hendaklah ia makan bersama temannya. Ya, ya. Nyoe, ulôn geutanyoe itu kerap menjelang hari bulan Ramadan. Ya, nyang beuseuring-seuring itu pakat ngon, ya, buka bukber bak teumoh tanyoe. Ha. Hana pakon, kena lagée peugah bunoe. Ya, peudeh geucinta lé Allah dan lé Rasul. Ha. Dan Ya. Dan apabila taduek lam pesantren nyan han mungken deungon murit mantong, pasti deungon gurée na ataupun pasti ngon pimpinan pih na. Ya. Deungon gurée kadang lagée contoh, lagée seksi-seksi. Leupah seksi roh tateunak. Kadang, kadang ganyang göt dah geupeuteuga kadang kreueh. Mang tanyoe kadang pah teungeut meunan su ka geubeuet masjid su. Baru taéh, baru taleueng tika, jak tum tum. Oh, mong. Ina ka saboh. Ya, ina ka saboh desya tu. Ya, pun, saboh desya. Nang lu tabuka pintoe ceramah siat, teubiet nang. Pak se. Ya, dua boh. Gaji bahaya. Nyan payah tajak lakée meu'ah. Ya, na cit deungon pimpinan kadang peuraturan meunoe tapeugah meudeh, hana bi peurukok, tamagén dah. Ya, jikeu dah. Dan sebagainya. Ha, jadi melalui lisan lôn tuan, mewakili santri Dayah Sirajul Huda, lôn neuk lakée meuáh ban bandum Dewan Gurée Dayah Sirajul Huda, peue ka neupeumeuáh kamoe. Alhamdulillah. Beda itu. Ya. Nyan berbeda itu dengan Abi. Nyan dengan Abi, dengan pimpinan, singoh tajak pribadi, tajak lakée meuáh, tapeugah keusalahan, pun ada pi rukok, ataupun sebagainya lah. Nah, nyan singoh tapeugah. Nyan hanjeuet melalui lôn, kenapa kon? Piah keudroe cit. Lakée di dua. Jadi mungkin hanya inoe nyang dapat lôn dua sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn dua lakée meuáh. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.